Que cache ce regard qui semble lire au plus profond de lui? Julien sentit son cœur se serrer alors qu'il posait les yeux sur Léa pour la première fois, seule au coin du café. Comme si elle l'attendait depuis toujours. Elle dégageait une force tranquille qui défiait sa logique et éveillait une curiosité qu'il n'avait jamais connue. Chaque mouvement, chaque sourire, semblait calculé, mais d'une manière presque imperceptible. Julien, d'ordinaire sûr de lui, sentit pour la première fois qu'il n'était plus maître de la situation. Elle parlait peu, mais ses yeux racontaient des histoires, des secrets que lui seul semblait avoir envie de découvrir. La tension entre eux monta en silence, dense et palpable, alors qu'il réalisait que protéger cette femme pourrait être plus complexe que tout ce qu'il avait imaginé. Julien se leva, hésitant, puis s'approcha de Léa. Leurs yeux se croisèrent, et un frisson parcourut son échine, mélange d'anticipation et de mystère. La première phrase qu'elle prononça était simple, presque innocente, mais portait une teinte d'ironie qu'il ne pouvait pas saisir tout de suite. Chaque mot semblait calculé pour éveiller sa curiosité, le faisant oublier ses certitudes habituelles. Julien réalisa que cette rencontre anodine pourrait être le début d'un jeu dont il ne maîtriserait jamais toutes les règles. La manière dont elle le regardait, si calme et assurée, faisait naître en lui un mélange de désir et de crainte. Ils parlèrent peu, mais chaque silence entre eux était chargé d'électricité. Julien essayait de deviner ses pensées, mais Léa, avec ses yeux perçants et son léger sourire, le laissait à moitié frustré, à moitié fasciné. C'était un jeu silencieux, où la vulnérabilité et la séduction se mélangeaient subtilement. Julien comprit que la protéger ne serait pas seulement physique. Il était déjà captif de son influence, même sans qu'elle n'ait rien fait d'évident. Julien apprit qu'elle vivait seule dans un quartier calme, que ses journées étaient solitaires, mais remplies de lectures et de promenades au parc. Chaque détail qu'elle partageait semblait choisi pour éveiller en lui une empathie et un intérêt qui dépassaient ce qu'il croyait possible. Elle n'avait pas besoin de forcer quoi que ce soit. Son aura suffisait à le rendre vulnérable et attentif. Julien commença à comprendre que Léa n'était pas seulement fragile. Elle détenait un pouvoir sur lui qu'il n'aurait jamais soupçonné. Leur rencontre touchait à sa fin, mais Julien sentait une force nouvelle en lui, irrésistible et déroutante. Il comprit que protéger Léa ne serait jamais un simple geste de chevalerie. C'était une danse fragile où elle guidait ses pas. Un mélange d'admiration, de crainte et de désir s'installait, marquant le début d'une relation où le contrôle et la passion seraient toujours en équilibre instable. Julien ne savait plus comment penser clairement chaque fois que Léa était près de lui. Un simple contact de main, un regard prolongé, et tout son monde semblait vaciller. Il voulait comprendre ses intentions, mais elle gardait une distance parfaite, juste assez proche pour créer un désir insupportable. Chaque mot échangé était chargé de sous-entendus subtils, chaque silence un champ de tension qu'il n'osait pas briser. Il se surprit à attendre ses gestes, ses paroles, comme si elle dictait le rythme de ses émotions. Elle savait exactement comment le faire sourire sans effort, et comment créer en lui cette confusion délicieuse entre désir et raison. Julien sentait qu'il était en train de perdre le contrôle, mais plutôt que de se défendre, il voulait s'y abandonner. Léa, avec son calme et sa légèreté, orchestrant leurs interactions, devenait la force invisible qui le guidait. La certitude de Julien se fissurait, remplacée par une fascination qu'il ne pouvait plus ignorer. Une pluie soudaine les força à chercher refuge sous un porche. L'instant, clos et intime, créa une tension qui dépassait tout ce qu'ils avaient ressenti jusqu'ici. Julien sentit son cœur battre plus vite, son esprit embrouillé par la proximité de Léa. Elle le regarda calmement, laissant tomber quelques gouttes sur son visage, et il réalisa qu'elle connaissait déjà chaque émotion qu'il tentait de cacher. Dans ce silence humide, ils partageaient une vérité tacite. Aucun d'eux ne voulait vraiment rompre cette proximité. Assis sur un banc, Léa parla enfin de ses peurs et de ses doutes, sa voix tremblante mais ferme. Julien sentit une vague de protection mêlée à l'attirance. Pour la première fois,
Il accepta que sa force ne suffisait pas à tout contrôler. Elle avait ce pouvoir sur lui, non par manipulation directe, mais par la simple vérité de ses émotions. La vulnérabilité qu'elle affichait le capturait et le déstabilisait de manière irrésistible. Même lorsqu'ils étaient séparés par quelques mètres, Julien sentait sa présence partout. Un simple sourire de Léa pouvait bouleverser sa journée entière. Il comprit que l'attraction qu'il ressentait n'était plus une simple curiosité. Elle le rendait vulnérable et captivé à la fois. Léa, consciente de ce pouvoir silencieux, le regardait avec un calme assuré. Et Julien réalisa que ce jeu venait à peine de commencer. Julien ne s'attendait pas à découvrir des fragments du passé de Léa qui brisaient ses certitudes. Chaque mot qu'elle prononçait sur sa vie solitaire et les épreuves qu'elle avait traversées créaient un mélange de fascination et de crainte en lui. Il comprit que sa vulnérabilité n'était pas un simple caprice. Elle était forgée dans l'expérience et la résilience. Et pourtant, plus il en apprenait, plus il se sentait irrésistiblement attiré par elle, incapable de détourner le regard, piégé par un pouvoir qu'il ne pouvait contrôler. Julien trouva par hasard une lettre de Léa, soigneusement rangée dans un carnet ancien. Les mots, empreints de nostalgie et de secret, révélaient une profondeur qu'il n'avait jamais soupçonnée. Chaque phrase résonnait en lui comme un écho de sentiments qu'il n'arrivait pas à contrôler. Il se rendit compte que Léa n'était pas seulement mystérieuse. Elle possédait une capacité à influencer ses pensées et ses émotions d'une manière presque hypnotique. Pourtant, derrière son apparente maîtrise, Léa laissait apparaître un instant de fragilité. Julien vit dans ses yeux une peur ancienne, un souvenir douloureux qu'elle ne prononçait pas à voix haute. Ce moment de vulnérabilité le toucha profondément, le faisant douter de sa capacité à la protéger correctement. Mais au lieu de reculer, il sentit son désir de la comprendre et de la soutenir grandir, tout en reconnaissant silencieusement que son influence sur lui devenait irrésistible. Une nuit, sous la lumière tamisée de son appartement, Léa partagea avec Julien un souvenir douloureux de son passé familial. Chaque mot semblait gravé dans l'air, imposant un silence respectueux et intense. Julien sentit une connexion nouvelle, un lien invisible qui le rendait à la fois protecteur et vulnérable. Elle n'avait pas besoin de le manipuler. Sa simple honnêteté exerçait un pouvoir subtil sur lui, le poussant à se révéler à son tour. Julien comprit enfin que le véritable pouvoir dans leur relation n'était pas entre ses mains. Léa avait toujours eu cette influence douce mais irrésistible sur lui. Chaque geste, chaque regard, chaque sourire semblait calculé pour éveiller ses émotions sans qu'il puisse s'y soustraire. Ce mélange de vulnérabilité et de fascination créa un vertige émotionnel qui le laissait à la fois exalté et inquiet. Il comprit que protéger Léa signifiait aussi accepter son propre cœur pris au piège. Julien sentit un frisson lorsqu'il aperçut Mathieu entrer dans le café. Ce rival, sûr de lui et charmant, semblait savoir exactement comment attirer l'attention de Léa. Un mélange de jalousie et de désir s'empara de Julien. Il comprit que protéger Léa ne signifiait pas seulement la soutenir. Il devait maintenant naviguer entre ses propres émotions et les subtilités du jeu que Léa, sans le vouloir, menait déjà sur. La tension monta instantanément, comme une étincelle prête à embraser leur relation. Chaque regard échangé entre Léa et Mathieu semblait calculé pour éveiller la curiosité de Julien et intensifier ses sentiments. Il sentit une étrange combinaison de frustration et d'admiration pour elle. Léa, calme et sereine, ne montrait aucune panique. Julien comprit qu'elle possédait un pouvoir silencieux sur lui, renforcé par la présence de ce rival, et que ses émotions n'étaient plus entièrement sous son contrôle. Mathieu engagea une conversation délibérément charmante avec Léa, et Julien sentit son cœur se serrer. Chaque mot qu'elle lui répondait semblait chargé de nuances que Julien essayait de décoder. Il réalisa que Léa jouait déjà avec ses émotions, calmement et presque sans effort. Le mélange de désir,
de jalousie et de fascination le submergea, le laissant à la fois captivé et déstabilisé. Plus tard, Julien retrouva Léa dans un parc isolé. L'air était chargé d'électricité et de désir. Elle ne parlait pas beaucoup, mais son silence pesait lourdement sur lui. Julien réalisa que son attirance pour elle s'était transformée en une dépendance subtile. Il était déjà sous l'influence de son pouvoir silencieux. Chaque geste, chaque sourire, chaque regard de Léa le rendait vulnérable tout en éveillant son admiration et son désir. Alors qu'ils marchaient côte à côte, Julien sentit une tension presque insupportable. La proximité de Léa éveillait un mélange de désir et de peur. Désir de se rapprocher, peur de se perdre dans ses émotions. Il comprit que la véritable bataille ne venait pas de Mathieu, mais de sa propre incapacité à résister à l'influence subtile de Léa. Leur relation, jusqu'ici douce et intrigante, prenait désormais une intensité nouvelle et irrésistible. Julien se surprit à remettre en question tout ce qu'il pensait savoir sur Léa. Chaque geste, chaque sourire qu'elle lui avait offert prenait désormais un sens plus profond, plus puissant. Il réalisa qu'il n'était plus seulement attiré par elle. Il était sous l'influence subtile de sa présence. Ce mélange de désir et de vulnérabilité le rendait à la fois fasciné et inquiet, incapable de prédire ses propres réactions face à elle. Chaque moment passé avec Léa éveillait en Julien des émotions contradictoires. Admiration, désir, frustration et peur. Il comprit que sa volonté de la protéger n'était plus la même. Il n'avait jamais été aussi conscient de sa propre vulnérabilité. Il aimait le contrôle, et pourtant il se sentait irrémédiablement guidé par elle, comme un funambule sur une corde invisible tissée par sa simple présence. Léa lui confia un secret qu'elle n'avait jamais révélé à personne. Julien sentit son cœur s'emballer et une vague de vulnérabilité le submerger. Ce secret expliquait enfin ses comportements et sa force tranquille. Il comprit que ce n'était pas seulement son passé qui la rendait puissante, mais sa capacité à éveiller en lui des émotions qu'il croyait sous contrôle. Il se rendit compte que protéger Léa signifiait aussi accepter qu'il n'était plus entièrement maître de lui-même. Julien se laissa aller pour la première fois à la force de ses émotions. La certitude qu'il avait autrefois de pouvoir tout contrôler s'effondra devant Léa. Il comprit qu'elle détenait un pouvoir silencieux sur lui, non pas par manipulation consciente, mais par la vérité et l'authenticité de ses sentiments. Cette révélation le bouleversa et l'attira encore plus profondément vers elle. Après ce moment intense, Julien comprit que leur relation n'était plus un simple jeu de protection et de curiosité. Il accepta enfin qu'il était profondément influencé par Léa, mais cette acceptation apportait une force nouvelle. Il ne cherchait plus à contrôler, il voulait comprendre, suivre et explorer la profondeur de leurs émotions partagées. Leur lien venait d'atteindre un niveau où le désir et la vulnérabilité se mêlaient parfaitement, préparant le terrain pour une connexion authentique et passionnée. Julien sentit pour la première fois qu'accepter sa vulnérabilité ne le rendait pas faible, mais plus vivant. Chaque geste de Léa, chaque sourire, chaque regard semblait l'inviter à laisser tomber ses barrières. Il comprit que le véritable lien entre eux ne résidait pas dans le contrôle, mais dans l'authenticité de leurs émotions. Leur proximité créait un équilibre délicat où désir et confiance se mêlaient, et Julien était prêt à se laisser guider par elle. Ils marchèrent dans un parc au coucher du soleil, en silence. Mais ce silence était rempli de compréhension mutuelle. Julien sentit que chaque pas à côté de Léa renforçait leur lien. Le passé, les doutes et les peurs semblaient s'évanouir, remplacés par une énergie commune, douce et puissante. Pour la première fois, il sentit que leur relation n'était plus un jeu, mais une danse fluide où chacun trouvait sa place. Enfin, Julien osa mettre des mots sur ses émotions. Il parla avec sincérité, révélant la profondeur de son attachement à Léa. Elle l'écouta attentivement, ses yeux brillant d'une douce assurance. Chaque mot prononcé renforçait leur connexion, et Julien sentit que la puissance de Léa sur lui
n'était plus source de crainte, mais de sécurité et d'admiration partagée. Ils comprirent que leur force ne venait pas de la domination ou du contrôle, mais de la capacité à se révéler l'un à l'autre. Chaque geste était une danse subtile, chaque regard un lien invisible. Julien réalisa qu'il n'était plus seulement sous l'influence de Léa. Il formait désormais un équilibre, une harmonie délicate mais puissante. Leur relation avait évolué vers une intimité où désir, respect et vulnérabilité coexistaient parfaitement. Enfin, leurs mains se touchèrent pleinement, un geste simple mais chargé de sens. Julien sentit que chaque tension accumulée, chaque doute et chaque désir convergeaient en ce moment. Léa sourit doucement, et il sut que leur équilibre fragile, mais réel, était désormais établi. Ce n'était plus une question de pouvoir ou de protection, c'était la naissance d'un lien véritable, intense et profond. Après des semaines de tension, de désir et de découverte, Julien et Léa marchaient côte à côte dans le parc. L'air était paisible, le tumulte de leurs émotions semblait s'être transformé en une complicité douce et profonde. Julien sentit que pour la première fois, il pouvait se reposer dans la force tranquille de Léa, et qu'il formait enfin un équilibre fragile mais réel, où le pouvoir et la vulnérabilité coexistaient en harmonie. Ils s'arrêtèrent devant un petit café, et un éclat de rire échappa à Léa. Julien sourit, se rendant compte que leur complicité avait grandi, que la tension qui les avait autrefois consumés s'était transformée en joie partagée. Chaque geste, chaque regard confirmait que leur lien n'était plus fragile, mais solide et vibrant. Leur cœur, désormais synchronisé, battait au rythme d'une confiance mutuelle retrouvée. Assis face à face, Julien murmura enfin les mots qu'il avait retenus trop longtemps. Léa l'écouta attentivement, un sourire doux illuminant son visage. Il sentit que l'ombre des doutes passés s'était dissipée, remplacée par la certitude qu'ils formaient un duo unique. Le pouvoir silencieux qu'elle exerçait sur lui n'était plus source de crainte, mais de force et d'équilibre. Ils se comprenaient, sans artifice ni retenue, avec une intimité qui dépassait les mots. Dans ce silence partagé, chaque geste et chaque respiration confirmaient leur lien. Julien sentit qu'il n'avait plus besoin de contrôler quoi que ce soit. La force de Léa et leur complicité avaient créé un équilibre parfait. Ils se comprenaient sans parler, un simple regard suffisant pour exprimer tout ce qu'ils ressentaient. La passion et la tendresse coexistaient maintenant naturellement, comme si leur relation avait trouvé sa juste mesure. Alors qu'ils s'éloignaient lentement du parc, main dans la main, Julien réalisa que l'équilibre qu'ils avaient trouvé n'était pas fragile. Il était né de leur compréhension mutuelle, de leur désir partagé et de la confiance réciproque. Léa sourit doucement, et il sut qu'il n'y avait plus de jeu de pouvoir, seulement un lien passionné, sincère et durable. Ce moment était l'accomplissement de leur parcours. Ils étaient enfin ensemble, pleinement et profondément, dans un équilibre parfait de cœur et d'âme.